Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua, hás gorí onorár montú aigiyé báiyain ókkol mikká théli no diyó, cúndor gorí fúno. Beci zoruri hotá kessú fúna forer. Beca beci cúkuriya gorir. Yián to bari mikká gorí di farle re hotá hoó zaibo. Foila far óilde Bangladecór uggwá añárar alem sáb, añárar Rohingya alem sáb óilde. Báiyain, skip gorí duñrai no diyó, hotá cúndor gorí fúno. Te hotágan añárar alem sábe, añárar huzur sábe hotágan hoiyé de ki gollot, ki sóiyi. Faille comment ot hoiyó. Yián dóilla endilla sóiyi hotá dóil, endilla sóiyi hotá de yián añár duniyar mazé honó alem sábottu no fúni. Yián ibá ekkán dhoóñr ekkán mani ki Rohingyar ekkán demakor mazé aní di yián onoráre share gorí di. Onorá fúinno diyó tákibo, murubbi hozorot ókkol. Hotá yián añáttu beci dami laiggé, onoráttu hoinda laiggé hoói no fari. Yián ekkán. Ar dusra word or mazé arekkán part hoiyum. Age yián fúni felo, fúni felale onorá buzí faribá. Tóile añárar huzur sábe ki hoitó sádde, endilla mani ki real hotá ar honikka hoitó nái, zeikka onorá kintu fúno no. Ji, ji, cúkuriya, añí onoráre hoi. Fúno age. Toi huzur, añára, thík asé, training training dilam, beggún añárattún mozbut óiye ri. Añára zodi bairor dece modot no goille, añára átiyar hoçé faiyum? Yián uggwá hotá nái, apá. Decor mazé zaiyóre lorai goitte átiyar no laibo né? Laibo de né? Hodún añára átiyar hoçé faiyum? Rohingya hodún? Bangladecor mazé ehón kempor mazé hodún asé? 12 lak. Fottí zonore 1200 tiya, 1300 tiya matá goza mace mace aitto de né? Der. 1300 tiyattún 100 tiya. Hot tiya? 1300 tiyattún 100 tiya. Fottí zone zodi mace mace, mace ek macot 100 tiya nizor decor mazé, nizor zobin loibálla, nizor górgan faibálla, nizor modorasa gín kúlibálla, nizor aró kétir mazé hál goríbálla, 100, 100 tiya dola gorí no faijjó? Hot tiya óibo mace? Hot tiya óibo mace? 100 zodi 100 tiya dóri dile 10,000. Óiye no? 1000 dile 1 lak. 1000 dile hodún? 1 lak. 1 lake dile, 1 lake 100 tiya dóri dile hot tiya? 100 lak. 1 lake 100 tiya dóri dile hot tiya? 100 lak. 12 lake 1200 tiya dóri diye. 100 tiya dóri 12 lake diye. 100 or mazé 1 lak tiya ódde óile 1 lakot, 1 lakor mazé 1 kuthi tiya ódde óile, 12 lakor mazé 12 lake 100 tiya dóri dile hot kuthi óibo? 12 kuthi. Endilla zodi ek bosór dola goille, Arkanor mazé zomin asé de, Arkanor mazé átiyar anai fariba né? Keén? Fariba né anai? Añárattú matát gole né? No gole? Ó bazi ere, mana bát háiddúa, kintu hontú aiyór hóbor nái. Mana rizik bái din hái, matát demak ottu bodoli giyói. Musolman ódi battún, akole ódde manúic ókkolore, fura torbiyot di zana foribo akole, akole. Fottí ekzon zar zar foddotite bábi só na. Añára beggúne bábi sai, 1300 tiyar mazé 100 tiya zoma gorí dile decólla 12 kuthi tiya ek mace dola óiye de, ek bosór mazé 1 kuthi tiya dola óibo. Hodún añárattú Pakistanor modot no faile añára decót keéngori zai? Pakistanor modot kiyólla lage? Hás gorí, zati baf báiyain onorá fúni faijjó, murubbi ór hotáre tuáñra cúndor gorí clear gorí fúni faijjó. Duniyar mazé yián beci dami hotá báiyain, tuáñrattú hoilla óiye hoilé aró. Molla beci dami hotá yián. Ín hále Rohingya Bangladecór kemot asé, ítaralla honó dami nái. Ín moloi ókkole fottí hoódde hotá héndilla ar. Buijjó né? Hotá hoiyé de onorá cúndor gorí matár mazé demakot golai. Kuthi kuthi kurul kurul tiya fulicoré, BDR oré, baade Bangladec, Arkanor Mogoré hábodde, ín toré hotá hoiyé de onorá fúniyóre demakor mazé amol goró goi ekkán. Dusra fat, báiyain hotá lamba no goijjum, bari ma fure felaiyum. Zibá niki Rohingyar activist buli hoó, Rune Seleng buli hoó, ne Seleng hoó de ibáre. Mani musolmanor nam no yián. Tóile ítara goitté goitté, ítara goitté goitté, thúnginna tara goitté goitté, aijja ar motto Runi Seleng hoó de íbar bafe ki leikké só tuáñra. Añí tuáñrare entú ottu ekkán gorí dim, onora fori sai faribá. Duniyair mazé endilla bura manúic, endilla boc de manúic, ítarar damakor mazé de keén hosara damak loi boi táikke ítara. Ethek gorí de no, ziyán tuli de, ziyán leikké yían, onora fori só, onora yó zano. Añí entú ottu lagaiyum, onora sai faribá. Duniyair mazé endilla corom sára ham, duniyair mazé biyakkoilla ham goré de iín, insánor bútore endilla manúic asé né? Tóile híbaye lekédde, eçé Bangladecor mazé zedún niki Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim ókkol asé, hétararé bóle hán hoó de iín, Runi Seleng hoó de íbar bafe, Upasing, íbar nam óilde Upasing. Buijjó né? Íbar pecor mazé lekédde. Tóile íba lekédde ki en hoité gele, Bangladecor mazé ziín niki Rohingya hátiyar dóijje ze honó guruf, íinoré hoó de Bangladecor mazé Pakistanor ISI loiyóre miliyóre tará ham ókkol gorér Arkanor Mogoré maribólla. Hotá buzí faijjó né? Tará bicí su gorér Bangladecor bútore, kemor bútore, Bangladecor zagar bútore. Duniyair mazé hotá fúno no bái, hone ki ki hotá hoilé Rohingyaye ki ki lekór, tuáñra Rohingyar hók faibo fán lage né? Ekkán nooré zodi ezzone uikká dar uikká marer dóile, ar zone ikká marer dóile, honodin noo yían cúndor gorí solibo fán lage né? Onoráre Rohingya zati baf báiyain, onoráre añí hoitó saidde. Zaibo fán lage né? Ekkána gorí kiyal goró báiyain. Buzí faijjó né onorá? Tóile yá ekkán, ar ekkán baçí mikká gorí ar hotá. Arkanor bútore ziín niki Hintu Mondur uttore, agagura fara ziín asé, eriya Mondu, Feramburu asé, baade Lobboza, Ponza, Hayangkhali, Mangala, zeto dilla sorfoddi zeto dilla fara asé eriya. Fara iínottú ekbarottú 70 zonor dóre manúic, ó Lalriyar mazé né hoçé ham goríbolla, rasta bañdíbolla, ekbarottú 70 zon, 70 zon manúic diya forer bóli. Fúno goi, yá buzó goi obosta. Eéngorí Mog bagiye de asé, sor hoñsori beredde, eéngorí zulúm gorédde, toóu de, ó de, Mogor foikká leke, Mogor foikká hoó, Rohingyar foikká no hoó. Eén duniyar mazé corom háiya sára insán duniyar mazé dekíto no óile añára zatir bútore dekón eriya. Eén demak sára doissa ham goitté saá de, doissa ham, doissa báfa báfa de, ín añára Rohingyar bútore eri. Buzí faijjó né? Te hétolla bazi ól, boddo ól, Allar waste meherbani gorí Rohingya zati baf báiyain nizor hók goró de báfo. Yiántu cúruttu tuáñrare ziín niki añí, añárar alem sábe hotá hoiyé, iínoré fúniyóre onorá muúmikká ham goríba bóli acá gorír. Añárar hók yián duniyar mazé honó zati, honó koume tuáñrare hók loi no dibó. Hók zodi loi de, zodi bile hone loi di faribó, tuáñrar hátiyar zodi iíne loi di faribó. Te ar honikka hók no de ki, honikka gorí faribó de ki, tuáñrar hók tuáñrare honikka loi di faribó de yián. Te hétolla baf báiyain, maa boinain, Arkanor bútore Rohingyar hálotor, maa boinaindor hálottún só, Mondu Busidongor mazé, óre gañçor mazé, hoñde gañçe agagura gura fuain óite, bura manúic óite agagura rasta buri ói giyé de tuáñra dekó. Tuáñra hín dekí baade yó ódode Mog bagir foikká lekódde Rohingya ziín asó. Añár gorí tuáñra honódin koumor muúntu hári no faribá, tuáñra hári zaigói no faribá, tuáñra honó no mori táki no faribá, tuáñra honó cíca horai no faiyó, tuáñra Allar mazé háyat loi tuáñra cíca horai no faiyó. Hoboror bútore holla gala diya foribo de kiyal goijjó, bura bura manúic, 60 bosór umor óiye. Ei Runi Seleng hoó de íbar bafor boc 60 bosór, 60 bosór ói giyé. Buijjó né? Cúkuriya gorír, insánottú báfon nan beca beci zorurot. Endilla ór sossorinna báfi báfi, sossorinna báfi báfi zaiyum goi, Bangladecor kemot zaiyum goi, goi, decán hárai elano ni. Héinla goitte goitte. Te hétolla baf báiyain, maa boinain, onorá beggúnore añár torfóttu cúkuriya zanair. Romzan mac dhaka aigiyói, faille tuáñra beggúne mili zuli Arkanolla kessú ham goríba bóli acá gorír. Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.